Me räägime Tartu Ülikooli õigusteadlase ja karistusõiguse professor Jaan Sootakiga. Jaan Sootak, kui te vaatate tänast Eesti uimastipoliitikat, siis millised kitsaskohti te võiksite välja tuua? No kas just kitsaskohti, aga kui me vaataksime võib-olla arengut, kuhu me tahame jõuda ja võrdleme sellega, mis maailmas toimub, siis ma arvan, et ma vast ei eksi, kui ma ütlen, et mitte väga jõuliselt küll, aga maailmas on tegelikult märgatav ikkagi selge tendents paika panna täpselt, kuhu peab ulatuma välja preventsioon ja kust peab algama repressioon. Ja see piir liigub, ma loodan väga, ma loodan, et ma ei esita mitte soovitud tegelikkuse pähe, aga ma arvan siiski, et piir liigub pidevalt selles suunas, et preventsioon võtab rohkem ruumi ja lükkab tahaplaanile repressiooni. No Eestis seadusandlikul tasemel midagi ette võetud ei ole. Meie narkopoliitika on kindlasti väga karm, ma mõtlen kriminaalpoliitikat. Nii et kas just kitsaskoht, aga ma arvan, et me peaksime tõsiselt hakkama mõtlema, et liigutada siis ka nii-öelda institutsionaalselt või juriidiliselt põhjendatult seda preventsioonipiiri edasi ja natukene leevendada repressiooni. Millised oleksid teie ettepanekud praeguse uimastipoliitika reformimiseks? No kui me räägime õiguslikust aspektist, siis ikka see sama asi, mida on räägitud tegelikult varemgi. Alustame algusest, alustame kõige väiksematest asjadest ja eelkõige väikeses koguses kergete narkootikumide pruukimise ja valdamise dekriminaliseerimine. Ei ole mõtet niisugust tegu karistada ja siis juba vaatame, kas minna edasi, et kuskilt tuleb see kriminaalpoliitiline ots lahti saada. Ka maailmatasandil mõeldes näiteks ÜRO peale räägitakse viimastel aastatel üha jõulisemalt sellest, et praegune sõda narkootikumide vastu kui selline on läbi kukkunud ja oleks vaja hoopis teissuguseid meetmeid. No see ongi nii, et me räägime sõjast ja sellest ja teisest ja räägime tegelikult, nagu öeldakse, põhimõttel ei liha ega kala. Ma usun, et paljud on lugenud Frederick Forsythi Cobra, mis on tegelikult üks jube lugu, mis kõik hakkab toimuma. See ei tähenda, see on ilukirjandus, et kõik tegelikult täpselt nii peaks toimuma. Aga see on ikkagi suurepärane näide, et kui me läheme täispanga peale välja, me kulutame välja totaalse sõja ja lugege neid episoode, me ei taha neid meenutadagi. See on ikka kohutav, kuhu lõpuks jõutakse. Nii et me peame endale aru andma, et millega see võitlus võib lõppeda. Kas te ka natuke kommenteeriksite, et mis see on see rahvatervise kahjustamine, mille tõttu tänaseid eksijaid süüdi mõistetakse? No selle üle on õigusteadlased palju rääkinud ja need, kes on mõõduka narkokriminaalpoliitika poolt või siis teatud dekriminaliseerimise poolt ütlevad, et rahva tervis, kui selline ei ole formuleerita või täpselt määratleta õigusüve. Õigusüve peab olema kindlalt ja selgelt tuvastatav, mitte et tingimata peab näpuga katsuda saama, aga ta peab olema ikkagi selline hüve, mille kahjustamise eest tuleb siis inimest karistada. Õigusüve võib olla ka inimene ise, aga karistusõiguses kehtib kindel põhimõte, et karistatakse võõrkahjustuse eest, mitte enese kahjustuse eest. Teiskasvanud inimene võib väheste eranditega, tõsi küll, ikkagi otsustada ise, mida ta enda kehaga teeb või oma vaimuga. No, alaealiste puhul on mõningane õiguslik piirang vajalik, see on veel omaette lugu, aga see õigusüve määratlus rahva tervis on tõesti väga ebamäärane ja ei selgita või ei põhjenda piisavalt, miks pärast me karistame inimest, kui tal on, ma ei tea, mingisugune 0, midagi taskus. Karistusseadustiku paragraaf 188 keelab ebaseadusliku unimaguna kanepi ja kokapõõsa kasvatamise. Et kas teie hinnangul ei ole see pisut paranoiline ära keelata esiteks taimi, mis on siis looduse poolt või looja poolt kasvamas, ja kui palju üldse on juhuseid Eesti praktikas, kus keegi on kokapõõsast või unimagunat, ehk siis mooni, kasvatanud Eestis? No neid taime kasvatamise asju siiski kriminaalasju on olnud, nii et seda on võimalik tuvastada ja kriminaliseerida, kas see on sisuliselt põhjendatud, see on hoopis omaette lugu. Meil käis siin riigikohtus omal ajal 2 korda üks asi, kus oli juttu ühest kanepi taimest.
Nii et noh, ja juriidiliselt oli kõik korrektne, nagu öeldakse, aga peame vahel tõesti korraks kõrvale astuma ja mõtlema, et mida me õieti tahame ja keda ja mille eest me õieti karistame. Et tegelikult on laias maailmas kanepi, kas siis dekriminaliseerimisel või legaliseerimisel mindud väga erinevaid teid pidi. On Portugali näide, on Hollandi näide, on Uruguay näide. Kas Eestil võiks olla mingisugune oma tee, kuidas asju ajada, mingisugune siht, kuidas kahjud oleksid võimalikult väiksed ja rahvatervis kaitstud, kõik muud asjad paremini kui mujal? Ja ma arvan, et see on järgmine samm. Ja millise mudeli me valime, me peame kõigepealt otsustama, nagu ütleb Hiina vanasõna, et teest saab võitu käies. Kõigepealt peame otsustama, et me tahtma üldse käima hakata, otsustame, et me tõepoolest midagi dekriminaliseerime ja siis juba vaatame, millised mudelid, kas siis noh, retsept või retseptikeel või midagi sellist, aga see on nagu öeldud teine samm. Et siin on selliseid juhuseid, kus just siis kõige inimene jääb vahele, kas siis oma kodu siis endaga kasvatamisel või siis tal tõesti on noh, mingisugune kogus kanepi puru endaga kaasas ja ega advokaadid ja prokuratuuri ja kõik suhtuvad sellesse suhteliselt ühte moodi, et koosseis on koos ja ega siin midagi teha ei ole, et süüdimõistev otsus tuleb nagunii. Et mis on teie võibolla selline sõnum advokaatidele, kaitsjatele ja nendele inimestele, kes selles hirmus elavad, et millele rõhuda, kuidas ennast kaitsta? No siin on nüüd väga palju õigusfilosofilisi probleeme. Kohtus asja arutamise mõte on alati selles, et ja ühelt poolt tõepoolest me saame prognoosida tulemus. See on õigusriiklikult täiesti mõistlik, et on teada, et see asi läheb seda mudelit mööda ja tuleb niisugune tulemus. Teine asja, et õiguse mõistmine tähendab alati seda, et kunagi ei saa 100%-liselt tulemust ette teada. Nii et see on iga kaitseprofessionaalsuse küsimus, milliseid, kas siis üleüldse vastutust välistavaid või vähemalt vastutust kergendavaid asjaolusid ta leiab. Ja ma usun, et igas asjas on need olemas. Loomulikult ei saa advokaat teha imet. Selge see, tema võimalused on ikkagi asjaoludega piiratud. Aga oma tööd peab advokaat ikka tegema, nagu seda teeb ka politseinik ja prokurör. Ja kuni meil on tõepoolest null tolerants, siis ei ole ka selles mõttes politseile või prokurörile midagi ette heita, sest ta täidab seadust. Kui usinasti või kui intensiivselt mingi valik tehakse alati, aga narko on praegu prioriteet ja selles mõttes oleme me jõudnud tõesti noh, tippu, ega enam edasi selle asjaga vist minna ei anna. Nüüd tuleks tõesti mõelda natuke, kust veidi järele anda.